Assalamu alaikum, 9 tarík Jun 2026, aziya dinor JBR 21 TVr hóbor. Iranor mairor zoriya obocéc neta kakku zuddó bondó goríbolla bóliyoré baiddó óiye. Onorá fúinnon, goto hailla Irane Israilor mazé zibá niki hámla goijjíl, híba Israile Iranor mazé, Beirutor mazé, Lebanonor mazé hámla gorónor zoriya Irane hámla goijjíl dé. Kiyólla héen goillé zuddó ibá bondó goríbolla bóliyoré. Toi Irane hámla gorónor baade Israile hámla goijjé, Israile hámla gorónor baade abar Irane yó bóiya hámla goijjé. Kintu Irane cúdu Irane hámla gorí boi no táke. Ansarullah zibá Húti asé Yomonor, híbaye hámla goijjé, tarfor Hizbullaye hámla goijjé. Tinta gottú dóri bera cura dóri mara cúru goijjé. Tarfor dúlla fáñzonto marer dase neta kakku zuddó bondó goríbolla bóliyoré baiddó óiye. Híte hoódde añára Iranor mazé hámla goittám no sai, kintu añára Lebanonor mazé hámla gorát tákiyum, añárattú Iranor mazé hámla gorónor honó dorkar nái, héen hoiyóre te fisé hóñça cúru goijjé. Yián kiyólla hoiyé héen hoódde óile, ehón Amerikar Donald Trumpe taré hoiyé dé, tui zudi zuddó ibá bondó no gorós dé óile aññí tor face no tákiyum. Tui eká keéngorí larái cámolos aññí saiyum, héen hoiyóre Donald Trumpe taré neta kakkuré hoiyé dé asé. Yar age Donald Trumpe hoiyé dé, goríbar agottú, no goríbar agottú hoiyé dé, tui zibá zeddúr maijjós maijjós, eddúr mazé ar bondó gor, tui ar wafes hámla no gorí juab no dis, héen hoiyóre neta kakkuré hoóil dé asé. Neta kakkuye decór bútore safor zoriya te dase hotá, tor maincór hotá no fúniyóre, Donald Trumpor hotá no fúniyóre te wafes hámla ókkol goijjíl. Wafes hámla goijjé dé híbar mazé emon cíkka faiyé, emon mair háiye te mane hoibar moto nái. Híndilla mair ókkol hónor zoriya tinta gottú bera cura dóri maijjé, ite ba zuddó solai zai faribó dé yíanor te acá no deké. Yíanolla bóliyoré te apazote zuddó ibá bondó goijjé. Tóile bondó goillé kintu te Lebanonor mazé de hámla gorát asé, ziyán niki Lebanonor, dokkín Lebanonor mazé, ar ehón Lebanonor mazé zibá niki Hizbullah asé, Hizbullah yó de fotiród gorát asé, ítara beci hámla ókkol gorér, tarár de asé dron ókkol, céna ókkol, ar de asé tengari ókkol, héçe honnót mazé céna ókkol asé de cúni cúniyóre mara cúru goijjé, mane Hizbullah. Toi ehón neta kakkuye saádde zuddó ibá dirgódin foijjonto solai zaibolla bóliyoré, kiyá hoódde óile tattú rajniti thíka foredde óile, tattú kómota thíka foredde óile, tattú zuddó dorkar. Tóile Amerikattú kómota zudi lagedde óile, kómota thíkaite saádde óile, tattú zuddó bondó goríbar dorkar. Etolla bóliyoré Amerikaye zuddó ibá bondó goríbolla bóliyoré beci cesta solai zar. Kintu te no maniyoré hámla gorí felail, hámla gorónor baade te dase forinoti buk goijjé, te yíanor sebok faiyé. Híyan faiyóre te obocéc zuddó bondó goijjé. Kintu hotodin zaibo añára saiyum, te zudi Lebanonor mazé hámla bondó no gorédde óile wafes, mane Beirutor mazé híndilla Lebanonot hámla gorédde óile dhoóñr dhoóñr, tóile hoito fare Irane abbáro hámla goríbo dé híndilla ekkán acónka asé. Tóile Amerikaye hoódde añára Iran loiyóre de asé hoyek dinor bútore hoódde añára uggúa cuktir mazé foóñsibolla bóli añára hoódde añára hañsá hañsí accílam, añára bála uggúa cukti óit fari héen hoiyóre de asé, Amerikaye hoóil de asé. Tóile híyanor moiddé de asé Amerika loiyóre, Israil loiyóre de asé, Iran loiyóre bazi gil gorí diye. Añára agami dekíyum ibá zuddó bondó ó ki na, ar de asé cukti ó ki na. Toi ehón Amerikaye saádde arekkán jinis, tará mane hótat goríyoré dui eggúa hámla gorí ba yátoba no goríyoré tará añára mane Iranottú ziti giyói héen goríyoré zit, mane uggúa elan gorí diyoré tará de asé wafes zaibolla ekkán cesta yó sola zar hoódde hóbor motabek zana giyé. Arekkán hóbor óilde Kuwaitor mazé yar age zibá niki hámla goijjíl Amerikar besor moiddé, tóile hámla ibá gorónor zoriya Amerikattú ekkán kiyá óiye, laf óiye, Amerikaye hoódde dekónne toré Irane hámla gorédde, Iranottú zudi malfottor no tákedde óile, tottú zudi híndilla air defense system no tákedde óile, tottú zudi híndilla malfottor hom tákedde óile, toré Irane barbar hámla goríbo héen hoiyóre Kuwaitor ekkán Iranoré de asé húmki banaiyóre Amerikaye de asé Kuwaitor mazé mal besibolla cesta gorér. Toi Kuwaitor sorkar loiyóre ehón 2 billion US dollar mane hítara malfottor besibo bóliyoré híndilla zuddór saman ókkol besibo bóliyoré Kuwaitor sorkar loiyóre cukti óiye. Tóile Amerikar mal zudi híndilla unnoto óito bóliyoré tará de asé Kuwaitoré aiyó naiya buzáiyoré tottú endilla gorá foribó, endilla gorá foribó, tottú rokká gorá foribó, tor decóre tottú endilla jinis laibo héen hoiyóre Kuwaitoré de asé híndilla búlot felaiyóre jinis ókkol besa kina cúru goijjé. Amerikar mal zudi híndilla unnoto óito bóli tarár bes ókkol, tará sómoli kena fare, tarár céna ókkolor sómoli no fare, tarár malfottor ókkol, tarár híndilla zuddó zahás ókkol, tará sómoli no fare. Toi iín óiye de, óiya noiya tarár de asé durbolota ókkol dahái, tarfore Amerikar mal ókkolor de asé híndilla mulloman daháiyoré Arob doula ókkolor mal besa, ar tará Arob doula ókkolottú billion billion tiya ókkol loi zongói. Toi onorá eilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla bóli channel subscribe gorí fañsé tákiban. Assalamu alaikum warahmatullah.